Y na seminario na Renaissance Convention Center, actualmente DTI a bin cu Safety Inspector, esaki ta un bon iniciativa pa cuminsa cune. Ta conoci cu tanto gobierno y compania priva no ta optimal cu e parti di safety na pia di trabou, pero aña pa aña esaki ta crece y a bira un exigencia cu mester tene cuenta cune. DTI a cuminsa cu e prome stap unda cu a introduci e Safety Inspector. E iniciativa di DTI ta importante. Asina, cada compania por keda controla si ta cumpli cu e reglanan di safety na Aruba. Un stap grandi ta awor cu nan cu DTI a bin cu e Safety Inspector, esey ta un cuminsamento pa cuminsa regla cu mas bon eigenlijk. So cu Safety Inspector, cu companianan lo worden geaudit eigenlijk, lo worden gecheckt si nan ta voldoet na tur reglamentario di safety. Anto, si mi ta kere e miho manera di cuminsa, no? Bo tin cu cuminsa un caminda y na caminda mi ta kere Aruba lo bay progresa y bira miho den parti di seguridad pa tur hende por bay cas manera cu nan a bin. So tur hende kier esey. Tur aspecto di bida ta keda na nos mes. Nos mes tin cu preveni y cuida nos mes y den e mundo di safety na pia di trabou tambe ta un cos. Safety ta pa proteha tur hende y dus pa tur cos cana bon. Esey ta eigenlijk. Dus pa seguridad na trabou ta algo hopi importante y hopi bia seguridad ta cuminsa na bo mes. Bo mes ta pensa riba seguridad. Por ehempel, si bo cruza caminda, ta bo mes un responsabilidad pa wak si auto ta bin. Esey tambe ta un parti di seguridad. Como ta cuminsa na bo mes y ta un mentalidad, no? Bo mes ta consciente, aware di e situacion cu bo ta traha den e situacion rond di bo pa ta uno sigur pa bo mes. E seminario ta uno hopi informativo y cu ya caba a mira cambionan cu ta presenta y tambe iniciativa di companianan pa ta mas atento ta visibel. Riba e site di Ace Firm Engineering mes, esey ta acefirmengineering.com y tambe nos tin un website di safety, cu ta safetyaruba.com, cu riba nan nos a pone informacion di seminario anterior y tin informacion di seminario actual. Y si tin cualkier pregunta, cualkier compania cu mester adicional informacion adicional of personanan cu tin preguntanan, semper nan por email nos, yama nos na kantoor y libremente nos ta contesta e preguntanan aki y support e safety awareness te unda cu nos por. Pa ATV Canal 5, Amita Farabukhout. Rubiela Lampa Chiquito, cu ta Managing Director di Ace Firm Engineering, ta gradici tur esnan cu a participa aki y cu ta spera cu cada un di esnan presente por haci bon uso di informacion cu nan a keda duna pa asina hunto crea e safety necesario na pia di trabou pa cada trahador.